encore dense. Un reflet rose tombe des rideaux cramoisis. D'un lent baiser d'amour troublant la nuit naissante. La lumière languit meurt pleine de tendresse. Un reflet rose tombe des rideaux cramoisis. Le bruit des rues fait grâce à leurs oreilles lasses. Ils échappent enfin au flot vain des paroles. Le silence est très doux dans l'ombre cramoisie. Le bruit des rues fait grâce à leurs oreilles lasses. Sur les coussins, sur la fourrure qui caresse, vêtue des plis étranges d'une soie japonaise, elle s'assied, souriante, et s'étend un peu lasse. Sur les coussins, sur la fourrure qui caresse. Ses doigts s'exhalaient une odeur délicate, comme l'assemblage exquis de fleurs sobres et rares, ou l'effluve des prés qu'un vent d'été caresse. Ses doigts s'exhalaient une odeur délicate, aux pénétrantes odeurs dont émane un désir, odeur moins indésirable, pleine de moins d'ivresse, que celle que dérobe la robe, ou délicate, et pénétrante odeur dont émane un désir. Au parfum de la chair en leur loyale essence, cèdent les élixirs, toutes les quintessences. Un seul effleurement l'exalta au désir, des parfums de la chair en leur loyale essence. Ô chair faite de fleurs roses, blanches et bleues, dont la sève circule avec le sang des veines, c'est pour moi, t'en disent-ils, la plus subtile essence. Ô chair faite de fleurs roses, blanches et bleues. Sur le bras, il posa d'abord ses lèvres chaudes. Au poignet où la vie passe et bat plus sensible, où la peau est très blanche et les veines très bleues. Sur le bras, il posa d'abord ses lèvres chaudes. Sur la tempe, où plus blond s'ébrouent les cheveux fins, à deux bras enlaçant le cou d'un cercle étroit, il posa, il laissa longtemps ses lèvres chaudes. Sur la tempe, où plus blond s'ébrouent les cheveux fins, à deux bras enlaçant le cou d'un cercle étroit, il posa, il laissa longtemps ses lèvres chaudes, sur la tempe où plus blond s'ébroue les cheveux fins. Pour les grands yeux dont il sait le pouvoir, diamant bleu ayant les paupières pour écrin, il trouva des caresses plus douces, peut-être afin de capter les grands yeux dont il sait le pouvoir. Puis il parla, disant des mots longtemps pensés, où, tel qu'un faucon, l'aile alourdie par l'orage, son âme luttait, voulant dompter la mer pouvoir. Il parla, murmurant des mots longtemps pensés. C'est la mer pouvoir dont tu m'ensorcelles, pliant mon vouloir à ta volonté, qui régit les rêves de mon lourd sommeil, les heures brèves des brèves journées. Toutes les minutes de mes heures brèves et l'insaisissable instant trépassé. Amère et pourtant d'une douceur telle que rien n'en rappelle la suavité, car les forts anneaux de la double chaîne, ce sont les baisers que ta bouche martèle.
et ses yeux dévoraient déjà les larges lèvres qu'un dieu semble avoir fait exprès pour le baiser. Il se plut à redire tout haut cette pensée, et ses yeux dévoraient déjà les larges lèvres. La divine harmonie de leurs désirs unis absorba le murmure mourant des autres phrases. À peine songeait-il, buvant à pleines lèvres, la divine harmonie de leurs désirs unis.